Ayike ndaqonda into yoba mandigqibezele. Now we're going to do a division still, 3 digit by 1 digit, but now we are going to work with a calculation enayo remainder. Khumbula the previous one was 3 digit by 1 digit without a remainder. So here now I'm going to show you how to work out 3 digit by 1 digit ibe uzofumana remainder. We are still using the breaking down method. Okay, so now that simenzile 3 digit by 1 digit without a remainder, I want us to do 3 digit number divided by 1 digit number with a remainder. Ne? So now we are going to do with a remainder. Okay, let's just choose random numbers. 682 divided by 7. Right? So says the first step E2, we need to expand our 3 digit number. Ne? 682. So class expand, so it is 682. Put that in brackets. So 682 simdivide ngabani? Simdivide ngo-7. Ne? Khumbule onke amanani aphakathi kwi-bracket need to be divided by ubani? By u-7. That means u-600 simdivide ngo-7. U-80 simdivide no-7. U-2 simdivide no-7. Andithi? So 600 divided by 7. Then lo plus ndibeka phaa. Phinde ndithi 80 divided by 7. Lo plus uhlala phaa. Phinde ndithi 2 divided by 7. Ne? Khumbule kaloku u-600 linani elikhulu. Ne? So u-600 ndizamthini? Ndizamenza abe linani elincinci by cancelling this 0. Ndizoshiyeka nabani ke ngoku? Ndizoshiyeka no-60 divide by 7. So now we're going to work with lo 60, ne? Because u-600 linani elikhulu. So we cancel u-0 oyi-1 apha ku-600. Sizoshiyeka nabani? No-60. Sizokwazi usebenza nenani elincinci. Now bangaphi o-7 abaphuma ku-60? Sizobabala apha ecaleni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56, ne? 57, 58, 59, 60. 60 wethu, ne? Uyaqaphela apha khange side sifike ku-7. Siphele ku-1, 2, 3. Siphele ku-4 apha. Ne? So meaning ke ngoku bangaphi o-7 ku-60? Bayi-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngaba benza bani? Ngaba benza u-56. So bangaphi? Bayi-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bayi-8. Ne? Then we have i-remainder ke ngoku apha. I-remainder engubani? Engula 4. Ne? Ukhumbule laa 0 wethu. Laa 0 wethu asikamsebenzisi lo. Funeka sithini? Simbuyisele. But now xa ubuyisele lo 0, because une-remainder apha, awukwazi uthatha lo 0
uyomfaka phaa. Funeka uqale uthathe i-remainder uyixhome phezu kwabani, uyixhome phezu ko-0, so that ushiyeke nabani apha, ushiyeke no-40. Yibona? Ushiyeke nabani phaa, ushiyeke no-40. Uvelaphi lo 40? Ngulaa 0 wethu singakhange simsebenzise, yakhumbula? Then laa 4 ngulo simthathe phaa, ne? So sistrategy esi sokubala i-division, ne? It's got nothing to do with i-place values nantoni, ne? It's just i-strategy sothini, sobala i-division. So laa 4 ushiyeke phaa, sidibanisa nalo 0, ibe ngubani? Ibe ngu-40. Ngamanye amagama ke ngoku sizazibuza, bangaphi oo-7 kubani? Ku-40. Sibale. U-7, u-14, u-21 lo, u-28, ibe ngu-35, ne? 35, 36, 37, 38, 39, 40. Yebona? 40. That means ezi asizochange, asizozibala, ne? So bangaphi 7 abaphuma kulaa 40? Bayi-1, 2, 3, 4, 5. Bangaphi? Bayi-5. Laa 5 ke ngoku ngulo uzawudibana phaa. Yibona? Ngulo uzawudibana phaa. Then kushiyeke i-remainder engubani? Khumbula apha khange side sifikelele kulo 7. Siphele esithubeni ku-40 wethu, ne? So that means apha kushiyeke u-1, 2, 3, 4, 5. Kushiyeke i-remainder engubani? Engu-5. Ndifuna laa remainder ishiyekileyo phaa sibhale ngo-red. Yi-remainder yale bracket lesibhale apha, ne? So ngamanye amagama u-600 divide by 7 ngu-85, kushiyeke i-remainder engubani? Engu-5, ne? Ndathanda ke mna kuyiprova i-calculation yam nabantwana bam xa ndibala. So before sigqithe, we need to make sure that i-right le answer siyibhale apha. We are going to check this answer using i-inverse ka-division engubani? Engu-multiplication. Ngamanye amagama ndizothi 7 times 85, and then I need to add la 5 uyi-remainder ekugqibeleni, ne? Then ekugqibeleni so add abanye u-5. So is it going to be 8 times 80 plus 5, sorry, plus 5, ne? So 7 times 8 unika u-56, and then ndibhale laa 0 mos, ne? Plus u-7 times 5 andinike u-35. So this is going to be 500 plus 60 plus 30 plus 5. Andithi? So ndizofumana u-500 plus 90 plus 5. Undinika bani? Undinika u-595. Then I need to add la remainder ke ngoku. Uyibona? So ndifumane bani ke ngoku? Ndifumane u-600, which is elaa nani besisebenza ngalo. Nento ulifumane eli nani kuthiwa i-dividend. Then nento uyifumane i-dividend yakho xa usebenzisa u-multiplication, funeka uyazi into yoba le answer uyibale apha itheni is correct. Now we can move on with our division. So this was just to ensure that le number siyibhale apha, it is correct, ne? So ndibale njani? Ndisebenzise u-multiplication because u-division simcheka ngabani? Ngo-multiply. So ndathi 85 times 7 plus i-remainder yethu engubani? Engu-5 must give me ubani? Must give me i-dividend yam engu-600. Nantsi ayiphumile phaa. Loo nto ithetha ukuthi ngoku i-answer yam itheni?
is correct. Ne? We are going to move on. We are going to move on. Right. Now sizobala u-80 divided by 7. Uba awumazi u-80 divided by 7, you can cancel this 0. Uzibuze bangaphi o7 kubani? Ku-8. Uyi-1 mosu-7 ku-8. Endibhala khoso ngoku. Uyi-1 mosu-7 ku-8. Ushiyeka bani ku-7? Ushiyeka bani ku-8 awukhupha u7? Kuzoshiyeka u1. La 1 ngulo uyi-remainder. Funeke somthini? Somdibanisa nalo 0. Sibe nabani ke ngoku apha? Sibe no-10 apha. Sibe no-10 ngoku, which is la 1 kunye nala 0. Bangaphi o7 abaphumayo kulo 10? Uyi-1 u7 uphuma ku-10. Ndidibanisa nala answer ka-8 ke ngoku. Ndifumane bani? 11. Andithi? Uyi-1 u7 uphuma ku-10, which is u1. Lo u1 ngula 7 ebephuma ku-8, uyi-1. Andithi? Kwashiyeka bani ka-8? Kwashiyeka u1. Ngulo ndimxhome phaya. Wenza la 10. Yayibona? Then after ndifumane la 10, ndizibuze bangaphi o7? Ku-10 ke ngoku. Still useyi-1. So xa ndimkhupha la 7 ku-10, kushiyeka bani? Kushiyeka u3. So apha kule bracket, we have the answer engu-11 with a remainder engubani? Engu-3. Ne? Then now, 2 divided by 7. Ndiyakwazi ukuthi 2 divided by 7? No, andikwazi. So if andikwazi, that means la 2 uyintoni? La 2 uyi-remainder apha. Because andikwazi ukumdivide ngabani? Ngo-7. Ne? Now what we are going to do here, I hope anzo shortelwa sispace. What we're going to do here, so thatha i-whole numbers zethu, u-80, u-85, ndimdibanise nabani? No-11. Ne? Then ndithathe ii-remainders zam. Zasifaka kwibracket ebomvu. Ndithi 5, manenze enkulu, 5 plus remainder 3 plus remainder 2. Zona funeke ndithini? Ndizidivide ngabani? Ngo-7. Yabona? Because I haven't worked with these remainders. Ibizii-remainders antoni? Ibizii-remainders zeebrackets zam. Ne? So xa ndinozidibanisa ezi bracket, most surely ndizofumana inamba ezaba nkulu kuno-7 endizokwazi uphinde ndithini? Ndidivide u7 kuyo inamba. Ne? So now ndifumana bani ngapha? Ndifumana u-96. Ndifumana u-96 ngapha. U5 plus 3 unika u8. 8 plus 2 unika u10. So ngapha ndifumana u10 divided by 7. Bangaphi o7 ku10? Uyi-1. Xa ndikhupha u7 ku10 ndishiyeka nabani? Ndishiyeka no-remainder ongu-3. La 1 ngulo ndizamdibanisa nabani? No-96. It's a bit long ke son, but you need to follow. Ne? 96 plus 1 izondinika bani? U97. I-remainder yam ngubani? I-remainder yam ngu-3. So i-answer yam apha is going to be 97 with a remainder of 3. Now, because this was a long calculation, ne, I want us to check if the answer yethu is right na. Ingaba sibale right na. Ne? So ukhumbule, how do we check? We check using the inverse operation. We check using the inverse operation ka divide engubani? Engumultiply. Ne? So meaning ndizothi 97 times bani? Times 7. Then I need to add
then I need to add kule answer ndizayifumana apha. I need to add la remainder engubani ingu-3 ne, but we are going to do that ekugqibeleni. So masibale ke ngoku u-97 multiply by 3. Siya-expanda 90 plus 7 times 7. 90 sometimes no-7. Yabona kwalapho ufunda i-multiplication. And then plus ungena pha. Then sithi 7 times 7. We cancel that 0. 9 times 7 unika u-63. Then la 0 siyathini? Siyambuyisela. Ne? Then 7 times 7 unika u-49. Sayibala quick ke ngoku. I-hundreds in-1 ku-600. Siyabheka lapha. 30 plus 40 gives me 70, ne? 70. 0 plus 9 will give me 9. Ne? Then with 679, you remember I need to add ubani. I need to add u-3 ne? I need to add my 3. Ne? 679, 680, 681, 682. So my final answer is 682. Yakhumbula benditheni ne? Xa ndithatha i-answer nditimes ngo-7 ndidibanise i-remainder funeke ndifumane le number which is our dividend ne? Nantsi yabona uba siyifumene phayana. Loo nto ithetha ukuthini ke ngoku? Ithetha ukuthi i-answer yethu was correct. Thank you for watching. I hope you learned something today. See you next time. Bye.